Teşekkür ederiz. Boeing 777 uçağıyla Londra Heathrow Havalimanı'na gerçekleştirecek TKV 971 sefer sayılı uçuşuna hoş geldiniz. Kabinameniz ben Gonca Acarlıklı'nın yolculuğunun sona gelen geçmesi için seyyarcı olmaktan mutluluk duyarışlardır. Good afternoon, ladies and gentlemen, children. As a time example, we welcome you aboard Turkish Airlines Boeing 777 aircraft. Flight number CK19712 London Heathrow Airport. My name is Gonca and I'm cabin chief. You pass your entire flight and we share that flight. Saygıdeğer konuklarımız, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, Türk Hava Yolları'nın 1971 sefer sayılı Boeing 777 uçağına hoş geldiniz. Ben Kaptan Faruk Varnakçı. Bugünkü İstanbul-Londra uçuşunda değerli meslektaşım Müslük Eser İnce ve değerli kabin amiri Gonca Acar Hanımefendi ile birlikteyiz. Londra için uçuş süremizi 3 saat 20 dakika olarak planlamaktayız. Kademeli olarak 11.000 metre yüksekliğe 36 bin irtifaya çıkmayı planlıyoruz. Uçuş ve rotamızla ilgili bilgileri ekranlardan takip edebilirsiniz. Yol boyunca herhangi bir hava hadisesi beklemiyoruz fakat her zaman hafif türbülans olmasına karşı lütfen oturduğunuz sürece kemerlerinizi bağlı tutun. Kemer çiftlerine uyun. Şu an için Londra'da parçalı sıcak soğuk mesafe derece raporlukluğu sizlere inişlerce detaylı bilgi verilecek. Değerli kabin ekip arkadaşlar, başta kabin adımızı olmak üzere size uçuş boyunca hazırlamakla mutlu duyacaklar. Şu anda taksideyiz. Yoğun trafik nedeniyle taksimiz 15 dakikadan süreceğini tahmin ediyorum. Hepinize keyifli bir uçuş diler. Havada görüşmek üzere. Good afternoon, ladies and gentlemen, dear children, scouts. My name is Faruk Varnakçı. It is our pleasure to welcome on board Turkish Airlines flight number TK1971 with Boeing 777 plane. Joining my dear colleagues, First Officer Müslük Eser İnce and Purser Gonca Acar. Today, Istanbul to London flight take about 3 hours. Planners step to kilometer of 6,000 feet. You can see further flight information on your screens. The forecast and weather is expected to remain smooth, but there is always a possibility to have some night turbulence. Please follow the signs and for your own safety. Keep your seatbelt fastened while you are sitting, just in case we encounter unexpected turbulence.
Our taxi about 15 minutes to the traffic in Istanbul airport. I wish each and everyone of flight, close flight. Thank you. Cabin crew, prepare for takeoff.
sol için 5 dakika içerisinde alçalmaya başlayacağız. Yerel saatte saat 16.50'de iyi planlıyoruz. Son halkamız hava tarafı parçalı bulundu. Sıcaklık 17 santigrat derece kalite. Türk Hava Yolları uçuşması teşekkür ederim. Ladies and gentlemen, as we are descending, make sure that your hand luggage is stowed in the overhead bins or under the seat in front of you. Please fasten your seatbelt, put your seat back upright, open your window blind, and stow your footrest. Make sure that your electronic devices are set to flight mode. Electronic devices which do not have flight mode feature must be turned off. Kırık profil Indigo inişler düşündü.
Beyefendiler ve sevgili çocuklar, kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerinizi bağlı tutunuz. Uçak park pozisyonuna ulaştığında başüstü dolaplarını açarken dikkatli olunuz. Yolculuğunuzun iyi geçmiş olduğunu umuyor ve sizlerle yeniden karşılaşmayı diliyoruz. Star Alliance üyesi Türk Hava Yolları ile uçtuğunuz için teşekkür ederiz. Ladies and gentlemen and dear children, please keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. Please be careful while opening the overhead bins when the aircraft reaches its final parking position. We would like to say goodbye and hope to meet you again. Thank you for flying with Turkish Airlines, a member of Star Alliance. Cabin crew flight, please on cross check.